Kardom Karbi Anglong, aphrangsi Lydia Engti Hensek-pi kelang arat kadokave aphan sitame neli ning aklong pen nanglitum aphan ning kangsam akardom pajirlo. Kenangsot nanglitum pen pini puthot kachethan ponji aphan neli ning hang do, lapen labangso alam kaningje vek nangji achatai lake labangso Lydia Engti Hensek-pi achatai along henlo. Lasi neli lam ningje ingtung pikpik titi, pini lethot sitame bidi lapen kopai labangso alam nanglitum pen asapso kachethan ponji aphansi ning hanglo. Kadokave sitame kachini saiselo. Lasi kachini atum an abangke lake alam pu tin nangnelo he, sitame chinilo sitame chitengnedet ba chininelang de, lapuson sitame do. Neli pen danglo kacharli nangji ason. Lasi pini charli dam sinang. Pirthe along akesung kopilo pulo tangte, non akai ahut ongdung apor ason ason di, akeme klangkle pen tanglo, akehingno loksi keklang akai si mandet tanglo. Lasi labangso along neli la-an kethan pajirmi damdetlo he, si akehingno pulo tangte kopi apot ma hala atomo along pen elang. Ahut isi elong adim osomar banghini dolo, lapen akleng abangke kopai lapen akibi abangke bidi. Lasi la kopai lapen bidi latum nangthe nangdinglo, lapen ke aphi latum nangthe nangdingdet aphi abangke api apo sitame kesarlo. Amatsi kopai abangke seletpik lapen ke bidi abangke seletlepik lapuson. Lasi bidi abang seletlepik ajok alang ke dokoklo, lapen ke kopai abangke keseletpik ajok alang bidi kiri asonsi chodunbomlo lapuson. Lasi lapusonsi bidi abangsi akibi abanglo, lasi bidi abangsi api apo lapen ke a-ik aphan chelanalo. Lapen kopai abangke api apo aphan ta chelana thekthedetlo, lapen amethang aphan sitame chelana thekthedetsi akibi bidi alongsi alang cho akhadunlo. Lapusonsi arni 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 sitame lapusonsi chobomlo, dobomlo. Arni isi abang bidi abang alangli keso longloklo, lapen ke keso longlok pen apot alangli ke un-edetlo. Lasi akleng kopai abang ta bor-i nangkoklo anke. Bor-ipiklo, bor-ipiklo sitame alang ke ha aphrang pen ta kaselet thektik, amatsi bidi avedetlo. Abidi avedetlo, kiri nangji, kelong nangji, konat amatsi chinidetlo. Amatsi akibi bidi aphan sitame alang si chelang thekthedetsi alangli pirthe pen che-oboplo. Lapen ke sarpi sarbura ta kesar thektiklo, alangtum aphan komat along ke kelangpo. Lasi halaso ahut kopai abang ta chepeduk-olo. Lasi alangli ke bidi ason thakthak ke chepeduk thekthedetsi alangli kamatha kesung pen loksi alangli abangke pirthe pen che-oboplo. Lasi lason thakthaksi kopai lapen bidi. Lasi monit akai along kopai lapen bidi labangso alam prekpik hangjang. Lasi kopai aphan ta cho akhalokle lapen bidi pensi kam klem nangji. Non akai ahut de kesung de, monit akai along kesung. Kesung pulo tangte e-ok evi de kepratji aphan he, kachelengphunji aphan ajakong ave de. Lapuson apor ahut, lapuson apor ahut kamatha monit atum hedi aphu pen kam klem thekthe. Akleng kopai abang aphan pen le pangbar damlonang. Lasi akleng kopai abang ke kaselet thektik, akibi aphansi kachotondun. Jo lapuson. Lason thakthaksi non akai ahut de job amen pen lason lason asakori nangpipo, lason lason a-post do, lahai pen apot de ongdung atum tangka kecho de langdamlote. Anke hala akibi bidi abang aphan pangbar damthu sinang. Akibi bidi abang ke api apo lapen a-ik aphan de, a-ik kopai aphan kalanaji aphan alang ke seletle-o pen apotsi tangka maha kecho nangji ason ta puhi pluplo. Lason thakthaksi hala komatne abang job amen pen tangka hangpo lapen ke job amen pen tangka chopo. Hala komatne abang ke mane anuttin ta hedi, madu amonit ta job ar-i pupe mati di, lasi job ar-i pipe. Pirthe kerengji avarsai aphan. Lasi hala job akar-ipik abang ke tangka chiri pen konat pen lone hala ta ang-i bupro pen tahailo, bate choram chorong pen tahailo. Di, methang alongle phelang chipadoi pen tahailo. Pidunpo, sitame halatum abangke tangka kechodun chot. ajob kepipe. Jo lapusonsi non malom akehingno akai si klangroklo. Dei. Chehang pikpiklo Tamil atum longle. Kopai akeklem kedam ason ke monit akai along meme. Dei. Lapen ke bidi akeklem kedam ason ke lake mesen. Mesen setame hala kopai atum. Dei. Kopai ason thaithak kacharli atum akahingno dak pen apot bidi la-an akeklemlo setame bidi aphan jo lapuson kosonlo pimandet. Dei. Lasi kopai lapen bidi labang jasemet kamatha dam nangji. Lake kopai aphan ke, kopai aphan inghonghedetsi bidi pen kam klem nangji. Bidi pen jongsi kam klemkle putangte kopai aphan kachonghong ke lake mo saru apor an setame lapusi dothotpo.